La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Chay kusikuy ñañay turiykuna alabasun tukuy sunqunchikmanta himno 49 Gloria a Dios. Himno 49 Gloria a Dios, aleluya. Chuyam kanki, chuyam kanki, munayniyuq Diosnillay. Aleluya, gracias Taytallay, aleluya. Chuyam kanki munayniyuq Diosnillay. Kaywanmi. Gracias, Tayta, aleluya. Chuyam kanki, aleluya. Amén, gloria a Dios. Ñuqawan kaykamalla Dios Taytanchik hatunpi saminchasunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chuyam kanki Dios Taytayay. Hayk'atan nichwan sapa punchaw chayta turiykuna ñañaykuna. Amén. Hanaq pachapi angelkuna sapa kuti ninku chuya, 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 mana samaykuspa. Amén. Hina ñuqanchikqa allpamanta ruwasqa kanchik astawan sapa punchaw yupaychananchik. Yanukuchkaspa, llamkachkaspa, maypi kachkaspapas yupaychananchik Dios Taytanchikta. Amén. Chaynaqa sayariykuychik ñañaykuna turiykuna. Yupaychasun ñañanchik Vilma, amén, corokunawan hamunqa. Gloria a Dios, aleluya. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin nispa yupaychasun. Amén. Gloria a Dios. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Urqukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Ñañanchik Vilma, amén. Takichiwasun, amén. Gloria a Dios. Aleluya. Haykarimakuykunchik ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, Dios taytanchik bendecisunkichik. Gloria a Dios. Gracias Dios taytanchikman kachun. Kay hatun bendición huykuwasqanmanta. Yupaychaykusunchik Dios taytanchikta tukuy sunqunchikmanta, ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Diosninchik yupaychaqmi hamurqanchik. Gloria a Dios. Pay adoraq, pay yupaychaq. Aleluya. Paypa atiynin maskaq. Paymi chuya ñan, chiqap ñan. Paymi chuya. Paymi atiyniyuq. Paymi kallpahukuq. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychaykusun tukuy sunqunchikmanta. Adoraykusun tukuy sunqunchikmanta. Pay vidanchik cambiaykusqanmanta. Aleluya. Ima sumaqmi kanki, Taytay. Ima sumaqmi kanki. Hatunmi kanki, chuyam kanki. Adoraykim, yupaychaykim, alabaykim, kuyakuykim. Gloria a Dios. Aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Yupaychaykim, Taytayay. Qammi kanki. Chuya ñan, chiqap ñan. Aleluya. Gloria a Dios. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza, Dios mío. Yanapaykullaway. Kallpata huykullaway. Qam yupaychanaypaq, adoranaypaq. Gloria a Jesucristo. Yupaychasqa kachun Dios Taytanchik. Adorasqa kachun Dios Taytanchik. Gloria al Señor. Payllam chuya. Paymi chiqap ñan. Aleluya. Cristom chuya ñan chiqap kaq kawsaypaq, mana payman pitaq Diosman chayanman. Cristom chuya ñan chiqap kaq kawsaypaq, mana paywan pitaq Diosman chayanman. Llapan iñikuqa pampa. chiqap uyarikuq. Kay pachapim takinchik, hanaq pachap uyarikuq. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Dios taytanchik bendecisunkichik ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Hinaya yupaychasun Dios taytanchikta, aleluya. Payqa kaypim kachkan. Atiyninqa kaypi kachkan, hamurqani atiy maskaq nisunchik, aleluya. Hamurqani atiy maskaq, mana hamurqanichu, taytay. Hinaya kutinaypaq, astawanqa hamurqani atiynikiwan huntachikuq, aleluya. Gracias, taytayay, Dios niyay. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios taytallay. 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 Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway. qanmanta Taytay, hamuniku qanmanta maskaq huntachikuq. Gracias Taytayay, aleluya. Kaypi kachkan Dios Taytanchik, yupaychay, yupaychay, aleluya. Simikita kichari turiñañay. Nikuyaykim Dios Taytayay, yupaychaykim. Manam kanchu ñuqapaq pi qam hina. Qammi kanki salvaqni, uywakuwaqni, mikuchiwaqni, pachachiwaqni. Sapa punchawpimanta rini qamyamaqmi. Llaki yapaykusqa, waqayni yapaykusqa, sasachakuyni yapakusqa qamuni qamyaman. Aleluya, aleluya. Yupaychaykikum Dios Taytayay, hatunchaykikum, aleluya. Sutikiman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Gracias Taytayay. Gloria a Dios. Chayna haturikuna ñañaykuna tiyaykuychik, amén. Gloria a Dios. Haykataq testimonio uyarikuyta munankichik. Amén, gloria a Dios. Maypi iskaya kimsaya kachkaptinpas chaypis pi kachkan Cristo, Chuya Espíritu, Dios Taytanchikpa atiynin, amén. Chaymi ñuqanchikqa mana kaypi kaspaqa upallallaqa kanachu. Amén. Turiykuna ñañaykuna, amén. Testimoniota uyaykusaykichik. Amén, gloria a Dios. Aleluya, mana kananchu karqa, pero Dios Taytanchik munan chaynata. Amén. Gloria a Dios, uyaykusqaykichik testimoniota. Imakunata Dios Taytanchik ruwan, amén, kay fiestapi. Haykataq kusikurqanchik kay fiesta pasaron. Amén. Gloria a Dios. Fiestapi hariki juntakunchik. Amén. Yo sé que carga responsabilidad wakinninchikpaq, pero chaypas karqa, amén, ati, llimpariq ati. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Ñuqata qamkuna riqsiwankichik, wakinnikichik quizá mana, suti Nancy Hinojosa Aguirre, Huancavelica llaqtamanta kani, gloria a Dios. Dios Taytanchik, amén. Huk hatun milagrota vidaypi ruwaykurqa. Amén. Ñuqa nacerqani ya Dios riqsikuq ayllupi. Tayta mamay kaypi taytay kachkan, paykuna musu kasqanmanta riqsiraku Dios Taytanchikta. Hinaspapas casarakuraku Diospa ñanninpi. Chaynapi ñuqapas paqarimurqaniña Dios Taytapa ñanninpi. Amén. Chay hatun bendición. Mana nunca qunqanichu ñuqa Dios Taytanchik hatun vidaypi ruwaykurqa, porque chay huk propósito. Amén. Hatun bendición, privilegio. Mamayni taytay presentaykuwara urqupi. Amén. Ayuno wakpi hariki urqupi, campo. Amén. Chaypi makin churaykuspan alto uqariykuspa pastor chaypi presentaykuwasqa. Amén. Y yo sé que chayta Dios Taytanchik librunpi qillqaykurqa. Ñuqa unqurqani turiykuna ñañaykuna huk unquy mana hampina unquywan. Amén. Imaynan karqa Job, amén. Yuyarirqankichikchu. Yuyarinchik Job qillqanpi Dios Taytanchik yuyanchik paysi kasqa huk runa apu runa. Pero chayna kachkaspan sasachakuyman chayarurqa, tukururqa unqusqa. Amén. Uchpawansi pay kay cuerponta, amén, bañakuq, churakuq, nanay kaptin. Chayna ñuqa karqani turiykuna ñañaykuna. Kay aychaypi mana pipas doctorkuna hampiqkuna tariyta atirqakuchu ima kasqanta. Hinaspankum doctorkuna niqku kaypaqya churarusun ampollata, medicinata. O sea, ñuqawan ruwarqaku huk practicata hina. Amén. Kay chiki, wak chiki nispanku. Iskayniy chakiman iskayta ampollata churaruptin chaki wañuq, mana sayariyta atiqchu kani. Waqaq kani. Hinaspa ñuqa chiqnirani Dios Taytanchikta. Llumpay ñakarisqayrayku. Niq kani imapaqtaq kaynata ñakarichiwanki, qammi permitirqanki kayna nacinayta. Chaymanta 22 wataypi, amén. 12 wataypi huk doctor especialista tariruwarqa chay unquyta, hinaspan niwarqa Manam qamqa nunca hampisqa kankichu. Manam nunca qamqa, aleluya, sañankichu chaynan wañunki nispa, amén. Chay sunquypi nanarurqa llumpayta turikuna ñañaykuna niwarqa kay medicinawanmi wañunaykikman wañunaykikama kawsanki. Ampolla, pastilla, crema, llumpay cuestakuq chay turikuna ñañaykuna. Hinaspapas estricto karqa tukuy ima limpieza, tukuy ima. Y ñuqa chayta uyariykuspay mana kawsayta munaranichu. Wañuyta maskarqani. Niq kani runakuna millakuwanqa. Imaynataq kayna warmiwanqa warmakunapas amiguchaykunapas pukyayta munanqa. Chayrayku mana amiguykuna kaqchu, wasi ukuchallapi kaq kani. Hinaspa niq kani wañusaq, imapaqtaq kayna kawsasaq. Sipikuyta munarqani turiykuna ñañaykuna, huk puncha chayna tukuy imaynintakama sipikuyta munaq kani. Cuchilluwan carruman chuqakuspa huk puncha nirqani kunanmi chaqa wañusaq. Manañam kawsasaqñachu, manañam tayta mamayta llakichisaqñachu, llumpay gaston kani ñuqa nispay. Wasi altoman qispiruni, hinaspay cielota qhawarispay nini, Dios taytay kunankamayam kawsani. Kay wañunay wañusqaymanta qammi culpable kanki nispay, aleluya. Wischukuni balcón chay ventana lawman, aleluya. Chaypim chay pirqa wichiykun ukuman, cuerpoñataq qipaman, aleluya. Chaypi Dios taytanchik rimapayawarqa kuyaykim nispa. Hinaspa ñuqa sunquy nanasqa kaptin niq kani ñuqaqa chiqniki manam kuyaykichu. Imapaqtaq kaynata qam nasichiwarqanki? Imapaq imataq culpay ñuqapa nispay niq kani Dios taytata. Pero chaypi kunta uyarirqani kuyaykim. Kuyaykim wawayay, kuyaykim nispa cielomanta hukikun. Chaypi nirqani Dios taytata, kuyawaspaykiqa hampiwaya, kuyawaspaykiqa familiaytaya salvay. Haway kayna kachkaniku nispa, aleluya. Chay punchawmanta, aleluya, Dios taytanchik vidaywan tratayta qayaykurqa. Mamayni Diospa wasinman chayaramun, aleluya. Chaypi Dios taytanchikta maskayta qayaykuniku. Hinaspa ñuqa nini, Dios taytanchikta, aleluya. Qam kawsaspaykiqa hampiway nispa, aleluya. Hampiway nispa ayunakuq kani, mañakuq kani. Hampiway qam kawsaspaykiqa riqsichikuy vidaypi nispa, aleluya. Ima allinmi Dios taytanchikpa experiencia maskay, aleluya. Puntataqa Dios taytanchik operaykuwarqa iskay herniamanta, aleluya. Kay ombligo ombliguypi karqa huk hernia, chaymanta kay wiqawniypi karqa huk, chay chinkarun turiykuna ñañaykuna. Chay manam ni siquiera ima uqarichaykunatapas saqiwaqchu, uqarichaykuptiy lluqsiramuq. Y chay manchakuspa mana uqariqchu kani imatapas ni kurrikachaqchu kani. Pero chayta puntata Dios taytanchik hampiykuwarqa, aleluya. Manam doctorchu, aleluya, kuchuwaspan hurquwaraq chay herniata, sino Dios taytanchik. Chaymanta nini Dios taytata, kay aychaytapas hampiruy Dios taytay nispay. Hinaptin Dios taytanchik hampiykuwan huk 50% nisqata, aleluya. Chaymanta niq kani, imaynanpitaq manaqa hampiwankichu completota nispay. Reclamaq kani Dios taytanchikta. Huk punchaw sunquyman hamurun chay texto bíblico. Contentakuy llakipayakuyniki, llakipayakuyniywan nisqa. Apóstol Pablota chaynata nirqa Dios tayta, amén. Chayta yuyarispay nirqani, kunanmanta Diosniy manam mañakusaykichu. Manam nisaykichu hampiway ni imanaway. Qam munasqayki punchaw, munasqayki horapi hampiykuway nispay nirqani. Chay punchawmanta manaña orakuqchu kani Dios taytanchikta. Pero ima sumaqmi Dios taytanchik propositonta kunan entiendechiwan turiykuna ñañaykuna. Chay unquywan Dios taytanchik caracterniyta formayku. Quizá ñuqa karqani huk carácter fuerte, caracterniyuq, pero Dios taytanchik formaykuwan. Y chay listo kachkaptiy, gloria a Dios, hichuruwan unquyta completopaq. Mana kunan kanñachu chay unquy. Y Dios Taytanchikta astawan mas kusikuywan servikushkani. Llamkachkani Dios Taytanchikpaq kay programa allin willakuypi. Amén. Mana facilchu turiykuna ñañaykuna. Hayka kutita, amén, turinchikkuna chaypi llamkaqkunawan mañakuq kaniku turinchik Eber, turinchik Ismael, manana, manaña pay kaypiñachu, pero mañakuq kaniku Taytay Betelman yaykuchiwayku nispayku. Waqaq kaniku turiykuna ñañaykuna. Achka almakuna kachkan Betel taytay kay obrapi kaniku ñuqayku. Ñuqaykupas movimiento misionero mundialmi kaniku nispayku. Pero Sara hatarikamuq wichqakuq punku. Pero mañakuq kaniku taytay yaykusaqku Betelman. Último niwanku manam materialta ruwaruniku lliwta chaypi nin manam kanqachu yaykunkichikchu Betelmanja, pero aswan chaypi qapariniku, aleluya. Oficinapi qunqurakuykuspayku quizá mana Dios taytay qanman agradaykikuchu, pero munasqayki kachun. Ruwasaqku llamkasaqku kay Facebook nintakama chaynintakama hinallan llamkasaqku nispayku waqakuniku. Chayna llamkachkanchik turiykuna ñañaykuna chayachkanchik Facebook nintakama, pero qayna wata aleluya Betel punku kichakurun. Amén. Kunan kachkanchik Betel televisionpi llapallan suyukunaman chayachkanchik, mana Perú suyullamanchu, sino enteron suyukunaman kay pachapi. Aleluya. Chay uyarimuwanchik karu llaqtakunapipas turinchikkuna kachkan, Estados Unidos, Japón, chaymanta karu llaqtakunapi turiykuna ñañaykuna, paykuna rimakuyninta chayachimun kay Facebook nisqantakama. Amén. Hinaspapas turiykuna ñañaykuna kusikuywan Dios taytanchikta Dios taytanchikpaq llamkaykuchkaniku kay allin willakuy fiestapipas, gloria a Dios, mana facilchu kara turiykuna ñañaykuna. Chay llumpayta mañakunanchik llamkaqkunapaq kay obrapi. Amén. Quizá ñuqanchik hawapiqa negociochanchikta ruwakamunchik, chaypi batallamunchik. Amén. Pero kaypiqa saqrawan punin cuerpo a cuerpo hapinakuy turiykuna ñañaykuna sapa punchaw. Aleluya. Hinaspa kay aniversariopi ñuqa llumpay llakisqa karqani. Imarayku? Mana karqachu apoyo turiykuna ñañaykuna. Amén. Ñuqa tiempota pasaqta qawaspay niq kani, imatataq kunan ruwakusaqku turi, Diosnillay nispay, aleluya. Kaypi kachkan ñañanchik Jessica, hayka riqsinkichik. Paywan aleluya qawanakuspa iskayayku qichwa rimaqkuna kachkaniku. Amén. Kay Facebook nisqantakama aniversariopaq. Betelpaq kachkan huk equipo, llamkachkan chaypi turinchik Percy, turinchik Yon, pero Betelqa huk equipo, chaypas llumpay achka llamkay turiykuna ñañaykuna. Aniversariopaq karaniku iskayayku qichwa rimaqkuna, hinaspa nirqaniku imatataq ruwasun. Payqa riman, pero mana ya allintachu parlan. Hinaspapas aleluya, pay chayraq yachachkan chay diseño chaykunata, pero Dios taytanchikpa glorianta qawaniku turiykuna ñañaykuna. Amén. Mana rimaq turinchikkuna ñañanchikkuna kaypi kachkan riki turinchik Josué, turinchik Luis, hermano Jorge, paykuna, paykuna hayaykunku ruwayta. Imaynataq kay, kaynatan ruwanki, kaynatan ruwanki. Paykuna mana entiendeqkuna, entiendechkanichusmi nispan editayta qayaykunku. Chaymantaqa rimayta qayaykunku. Aleluya, reprendeytapas yacharunkuña. Qichwapi, amén. Dios taytanchik chaypi glorificakun turiykuna ñañaykuna. Y kaypi kachkanchik achka mozo-sipas, caballerokunapas, mozokunara, jovenkunara, damakunapas, amén. Hinakusun Diospa llamkayninman, yachasun imatapas ruwakuyta. Chaypas turiykuna ñañaykuna karqa llumpay achka llamkay. Kay equipo transmisión, jingle grabanapaq turiykuna ñañaykuna, sapa vez riki letrata kikin kay llamkayninchikmanta inspirakuspa qillqana. Manam riki huk takita chay YouTube imaylawpi uyariruspapas chaypi uyariruspa chayata tikrarusaq qichwaman, mana chaynachu. Amén. Hinaspa pastora nin, viajarusaq kutiramuspaqa ya jingletaqa munaniñam kananta. Chaypi lliw ripunku, pasanku kaylaw waklawman ocupado. Sapayay imanakuyta atinichu turiykuna ñañaykuna. Hinaspay como Diospa wasinpi kachkanchik hinaspa bajaramuni wajakuruni taytay imatataq ruwasaq. Manam hawkallaqa kaymanchu yachayta yahuway nispa. Orakuspa aleluya chaypi Dios taytanchik umayman churaykamun aleluya takiyta hayaykuni chaypi completo yinki lluqsirunña. Aleluya. Hinas nini imaynaya aprobanqakuchu imaynaya pero kay haya taytay chaymanta pastoraman presentani equipoman presentani allinmi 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 ya ruwasunña grabasunña gloria a Dios huk avance. Mana facilchu porque ahí vinenqa semana killantin puni manam kay harinmanchu kaytaq cambiarusun kayna richun wakna richun difícil turiykuna ñañaykuna pero Dios taytanchik chaypi yachachiwan riqsichiwan atiyninta. Chayna ima llamkaypipas turiykuna ñañaykuna karqa llumpay sasachakuy. Pero Dios taytanchika uqarichkan, amén. Equipo de transmisión pitaq umallinqa. Paychu, paychu, ocupado paypas kachkan huk comisión ya turinchik yunta churasan, aleluya. Hinas chaypi Dios taytanchik glorificakun. Paypas imatataq ruwasaq yachanichu, Dios taytata mañakuy, Dios tayta yachachisunki. Amén. Wihiwan junjuraspa, mana facilchu turiykuna ñañaykuna. Chaymi allin willakuy necesitan oración. Chaymi ñuqanchik kay servicionchikpi turiykuna ñañaykuna upallallaqa kachwanchu. Wajakunanchik, qaparinanchik, Diospa presencianta musyananchik, aleluya. Mana hinallaqa chakin chakiqa kutichwanchu. Saqraqa suyawachkanchik hawapi. Saqraqa preparamuchkan trampata kaypi llamkaqkunapaq. Aleluya. Haykata wichichiyta munan kaypi llamkaqkunata. Fornicacionpi, wakinta imapipas wichichiyta munachkan. Saqraq piñasqa kachkan almakuna salvakusqanrayku. Chay ñuqanchik huk ejército kanchik mañakunanchikpaq. Amén. Chaynaqa sayarisun turiykuna ñañaykuna. Dios taytanchikmi kaykunata ruwan, manam ñuqanchikpa yachaychik ninchu ni kallpanchikchu. Amén. Sayarisunchik. Ñuqanchik kachkanchik kallpasapa. Amén. Fiesta hatun fiesta tukurun. Aleluya. Quizá camarapa qipanpi, quizá corrikachastinpas, kaylaw waklawpi coordinacionpi, pero ñuqapas sintirqani Diospa atiyninta. Aleluya. Quizá karuchapi, pero Diospa atiyninta ñuqapas musyarqani. Juntachikurqani Dios taytanchikpa fiestanpi. Aswanraq qam turi ñañay. Quizá kaypi tiyaykurqanki, mañakurqanki. Kallpasapa kachkanki, aleluya. Hapariy mañakuy. Dios taytanchikpa qillqan chayamunqaña. Sunquyki preparasqañachu. Chaypi hawakamuchkanki karu llaqtapi. Sunquyki preparasqañachu. Aleluya, kallpayki kachkanchu. Atiwan pachayisqachu kachkanchik saqrawan takanakunanchikpaq. Y robo shebekenda. Mana hinallaqa kachwanchu sayarinanchik. Rinanchikmi chay almakuna maskaq. Y robo shebekenda manam lideryachu, manam puntapi kaqyachu, qampas turi ñañay. Y bashebe rebeke. Kaypi Dios taytanchik kachkan. Kaypi Dios taytanchik kachkan chaskiy atiyninta. Y rebebebe manam kaypi aleluya. Sumaq takiqyachu presencianta sientichiwachwan. Sumaq musicayachu kaypi presencianta sientichiwachwan. Aswanqa sunqumanta yupaychaymi. Dios taytanchikpa atiyninta urachimun. Y Sunquykita kichari, turiñañay. Ni Dios taytanchikta manam hinallaqa kasanñachu. Manam hawkallaqa kasanñachu Dios taytayay. Ñuqapa churakusaqmi, peleasaqmi, batallasaqmi, mañakusaqmi, qaparisaqmi. Qillakayta saqisun, qillakayta saqisun chay puñuymanta rikcharisun. Y rebekendani munaychakuy Dios taytay sunquypi munaychakuy. Chay espirituwan juntasqa kaq rimari Dios taytanchikpa nisqanta. Simi. Sunquykita kichariy. Mana ikuyki uyarikunchu. Qispichun yupaychayniyki sunqumanta hanaq pachaman. Ibashebebebe. Ancha kuyakuq Dios. Qanmi kanki kallpaquwaqniy. Qanmi kanki kawsachiwaqniy. Qanmi kanki akchiqniy. Sunqumanta nisun taytay kuyayki. Tayta, qam riqsiwanki, yachanki Ima ruwasqayta riqsinki, yuyaynillayta Niy sunquykiwan. yachanki. Ima ruwasqayta yachanki, ima ruwasqayta. Yapamanta nisun. Tayta, qam riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinkitaqmi. Kaypi Dios Taytanchik kachkan riqsisunkim turiy ñañay. Yachanki. Payqa riqsiwanchikmi imayna kasqanchikta. Imayna kachkan sunquyki. Churminchasqachu kachkanki, llakisqachu kachkanki, hukmanyasqachu kachkanki, manachu kallpayki kanña. Imaynaypi ma imaynapi. Qapariya Dios Taytanchikman niy. Juntaykuway, juntaykuway. Chaypim kachkanki, chaypim. sunquyta preparay. Lliw puñuyta, lliw pisipayta wischuy. Qillqaykita uyarikuyta munani. Mana uyarikuyllatachu astawanqa sunquypi waqaycharuspa ruwayta kasukuyta munani. Haykam uyarirun Dios Taytanchikpa qillqanta. Alliq rinrinta yaykurun, ichuq rinrinta lluqsirun, hinalla kutirun, vacío. Mana ni wasiman chayaspa alabayta atipanchu, yupaychayta atipanchu. Mana ni siquiera reprendeyta atipanchu, saqra wischuyta atipanchu. Manam chaynaqa kachwanchu turiykuna, ñañaykuna, aleluya. Atiymi kana ñuqanchikpi. Aleluya, aleluya, gracias Taytayay, Diosniyay. Sirvaykipa vidanta usay Taytay. Paypa simintakama rimapayawayku ama hina kaspayki. Ima gracias Taytayay, Diosniyay. Jesucristopa sutinpi gracias. Takyakuy turi ñañay, aleluya. Takyakuy reypa reyninpaq, aleluya. Kusikuywan takyakuy turi ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa Dios Taytanchik saminchasunkichik kaykama ñuqawan turiykuna ñañaykuna, amén. Michiqninchikman saqiykusaq, amén. Michiqninchik Esther Castillo Galindo. Hayka rimakuykunchik. Gloria a Amén, Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Pim kawsan, payman kachun gloria. Alabay Tayta Diosninchikta, alabay, alabay. Gloria al Señor. Ñañanchik Nancy nisqanpinapas hatun fiestatan pasarunchik. Tayta Diospa qayllanpi. Pero chay fiestaqa hinallam siguikunqa. Amén. Watan watan. Llapa semana, sapa punchaw. Tayta Diospa presencianqa manam faltawachwanchu. Paymi ñuqanchikwan kachkan. Haykataq hamurankichik Tayta Dios yupaychaq. Alabay Diosninchikta. Aleluya. Yupaychaykim papallay, yupaychaykim. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Kachkantaqmi kay redes sociales nisqanpipas achkallaña. Amén. Suyachkan Diosninchikpa qillqanta. Achkallaña kusikuchkan, kusikuchkanku. Tayta Diosta yupaychasqanchikwan. Kay runa simipi, kay quechuapi ñañaykuna. Ima sumaqmi Tayta Diospa qillqan. Ima sumaqmi yupaychay kay quechuapi. Amén. Tayta Dios saminchachun, hermano Maquiver, amén, me gozo, amén, gloria a Dios. Coristas, mañakusun paykunapa, tenemos que orar, amén. Aleluya, Tayta Dios paykunata saminchachun, Tayta Dios servisqanrayku. Paykunan sirvinku kusikuywan, amén. Gloria al Señor. Chaskikusunchik kay saludukunata. Makichanchikwan chaskikusunchik ñañaykuna. Yani Moreno, Tayta Dios saminchasunki. España lawmanta, Yani Moreno, aleluya, Barcelona, Tayta Dios saminchasunki. Erika Mariela, Andrés Montes, amén. Andrés Montes, manachu hamur Andrés Montes, iman pasaron Andrés Montes. Tayta Dios saminchasunki, turillay Andrés Montes. Poder en la sangre de Cristo, iman pasaron. Gloria a Jesús. Llapallanchikmi kay puñunakunanchik ñañaykuna. Elsa, Tayta Dios saminchasunki. Gloria Quispe. Tayta Dios saminchasunki qamtapas. Will Ore, Irene Quispe, Sonia León, Leonardo Vilca, Rosita Pérez, Cirila Ayala, Marianela Allison, Tito Barrientos, saludanchik llapallan llaqta masinchikunata, amén. Wak, aleluya, wak Oyolo lawpi, Pastor Manuel Kamgana, wak Quilcatapi, hinaspapas qallaykunqañam hatun fiesta, Incuyo lawpi, Incuyo, Paucar del Sara, Parinacochas, Incuyuqa Parinacochas, amén. Gloria a Dios, aleluya. Pastor Antonio y su amada esposa Lidia, Tayta Dios saminchachun, Cora Cora llaqtata, Chaviña llaqtata y la sierva Carmen, Tayta Dios saminchachun. Gloria kachun Dios ninchikman, gloria a Dios. Amén. Haykam saludanchik Huancavelica llaqtata, Apurimac llaqtata, Ayacucho llaqtata. Tayta Dios salvachun. Amén. Llapallan quechua rimaqkunata. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpaq qillqanta. Ñañallaykuna, turillaykuna, ñam Tayta Diosta yupaycharunchikña kusikuywan, kusikuywan, nirani, kusikuywan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Ezequiel libropi, capítulo 3, Ezequiel 3, 8, 9. Amén. Ezequiel 3, 8, 9. Tayta Dios llaqtanpaq, jovenkunapaqpas, llapallan iglesiapaq Diosninchikpa palabran. Amén. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Ichaqa ñuqam qamtapas paykuna hina mana kasukuq rumi sunquman, aleluya, tikrasqayki. Diamanteta utaq mana chaylla pakiruq rumita hinam ruwasqayki. Amam paykunataqa manchakunkichu, nitaqmi qayllankupipas hukmanyankichu. Paykunaqa mana kasukuq miraykunam. Aleluya. Nispam nin Tayta Diosninchik. Papallay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Kuyaykikum papallay. Adoraykiku, yupaychaykiku kunan. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Sunquykiwan. Y releve y kima arriba yasaya, Padre. Salvay almakunata kunan. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay ni. Mañakuy almakunapa, llaqta masiykipaq. Mañakuy ñañaykipaq, turaykipaq. Tayta mamaykipaq mañakuy kunan puni. Tayta Dios ñuqanchikwan. Aleluya. Salvay taytallay, salvay. Churiyki Jesucristopa sutinpi salvay. Aleluya. Amén. Tiyachaykuychik. Tayta Diosta graciasta quspanchik. Amén. Kunanmi ñuqanchik yachananchik ñañaykuna imayna Tayta Diosta kasukunamanta hinaspa imayna Tayta Diospa nisqanta uyarispa cumplinamanta. Chaymi sutin castellanupi responsabilidad, principios. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Pitaq chay yachayniyuq. Chay yachayniyuqqa, aleluya, yachanmi ima ruwananta. Mana yachayniyuq mana yachanchu ima ruwananta. Haykataq yachankichik qamkuna ima ruwanaykichikta? Imataq ruwanaykichik qamkunapa? Aleluya. Imatataq ruwanaykichik? Tayta Dios sirvinapaqqa yachananchikmi ima munasqanchikta. Ñuqa munani Tayta Dios yupaychayta. Ñuqa munani Tayta Dios kuyayta. Munani kasukuyta. Qamri munankichu chayta? Chaymi ñuqapa sunquypi. Imataq qampa sunquykipi? Chaymi sutin principio. Imataq sunquykipi? Imataq valen sunquykipi? Imataq mandan sunquykipi? Gloria a Dios. Tayta Diosmi qawawanchik. Pay yachanmi ima sunqunchikpi kasqanta. Chaymi, aleluya, Tayta Diosta mañakuna ninaspanchik ninanchik, Taytay, qam yachankim ñuqapa sunquypiqa kachkan qamta mastaraq sirvikuyta, qamta kasukuyta, qampa qayllaykipi, Taytay, ñuqa humillakuyta munani, palabraykim nin, chay llampu sunqukunataqa manam Taytay despreciankichu, qamqa chaskinkim, Taytallay, ñuqam chayta munani. Aleluya. Quway chuya espirituykita, quway fuerzata, quway yachayta. Gloria a Dios, aleluya. Hayka mañakuchankichik yachayniyuq kanaykichikpaq. Ñuqanchikmi mañakunanchik ñañaykuna yachayta. Josueta nirqa, aleluya, Tayta Dios kikin. Josué capítulo 1, verso 9. Kichaykuy, imatataq nirqa kikin Tayta Dios Josueta? Ñuqanchiktapa rimapayawanchik. Tayta Dios munan tukuy, aleluya, sunqunpi paypi kan ñuqanchikpaq ñañaykuna. Hinaspanmi nin kaynata, ñuqam kamachiki. Imatam kamachiwanchik? Ñuqam kamachiki kallpanchakunaykipaq. Ñañallaykuna, turallaykuna, kallpanchakunanchikmi. Aleluya. Hinaspapas, aleluya. Ñuqan kamachiyki kallpanchakunaykipaq, chaynataq qarinchakunaykipaq, amayá manchakuychu, nitaq hukmanyaychu. Ñuqa Señornikim, Tayta Diosmi, aleluya, may riptiykipas qanwan kasaq. Verso 8 nin, kay libropi kamachikuykunatam rimanki, hinaspam tuta punchaw yuyaymananki. Waqaychasqayki kay libroqa nisqanman hinam ruwaspa kasukunki, kasukunaykipaq. Hinaspaqa imatapas allintam ruwanki. Ima ruwasqaykipas allinmi lluqsinqa. Chaymi hatun promesa ñañaykuna. Imata munan Tayta Diosninchik? Jovenkuna kallpanchakunanta. Iglesia kallpanchakunanta. Hinaspapas kay libropi nisqanta, kamachikuyninkuna nisqanta kasukunata. Imataq pasanqa ñañaykuna, turaykuna, kay libropi nisqanta kasukuptinchik? Allinsi kanqa. Sichu kasukunki nin kay libropa nisqanman hina ruwaspa kasukuptiykiqa, hinaspapas imatapas allintam ruwanki. Ima ruwasqaykipas allinmi lluqsinqa. Imatataq ruwachkanki? Wasitachu ruwakuchkanki? Sichu kay palabra kachkan sunquykipi, allinmi kanqa chay wasi. Allinmi kanqa chay negocio. Allinmi kanqa chay vidayki. Gloria a Dios. Paypa makinpi kawsaptinchikqa imapas allinpaqsi. Allinsi kanqa. Allinchu Tayta Diospa makinpi churakuy ñañaykuna? Allinmi. Chaytaqa kay qillqata uyarikuspanchikmi ñuqanchik graciasta quna Tayta Diosman. Iñikuspanchik, iñikunanchikpaqmi. Haykam gustasunkichik kay qillqa? Alabay Tayta Dios. Tayta Dios niwanchik, aleluya, kay libropi nisqanman hina puriychik. Allinmi kanqa ima ruwasqaykichik. Hinaspapas amayá qamkunaqa kay kamachikusqaykunata, aleluya, gloria, kasukuyari ninmi. Ñuqam qamkunata kallpanchasqaykichik. Ñuqam qanwanmi qanwan kasaq. Imataq secreto? Imataq kay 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 Tayta Dios niwasqanchik, Tayta Dios munasqan kay libro qam kasukunayki. Hinaspayki, aleluya, kichanayki, qawanayki, ñawinchanayki. Ima ninmi Tayta Diosninchikpa qillqan? Amayá qamkuna kaychikchu wakinkuna hina. Imaynataq wakinkuna? Costumbren, mala costumbren. Munasqanman hina, munasqan tiempopi, atisqanman hina, wasinman hamun. Pero ñuqanchikqa kananchik fiel. Siempre chayananchik wasinman. Adorananchik wasinpi. Yupaychananchik Tayta Diosta. Sapa punchaw. Imayna ñuqanchik mikunchik ñañaykuna. Mikunchik sapa punchaw. Yakuta tumanchik sapa punchaw. Kaymi kay ñuninchikpa qillqan yaku hina. Yaku hina. Yakunayachikunanchikmi kay qillqamanta. Qawananchikmi kay qillqata. Imapaq? Allin kawsananchikpaq. Ima ruwasqanchik allin lluqsinanpaq. Allinmi lluqsinqa. Imata ruwachkan? Ñuqanchik imatam ruwachkanchik? Obrata ruwachkanchik. Hatun obrata ruwachkanchik. Mana kayllapichu. Ñuqanchik pensanchik wak Lucanas lawkunapi, Paucar del Salazar lawkunapi, Huancavelica lawkunapi, Apurímac lawkunapi ñuqanchik mañakuchkanchik Tayta Dios runakuna salvananpaq. Sichu ñuqanchik kasukusun, Tayta Diosqa uyariwasun. Allinsi kanqa ima ruwasqanchik. Ima ruwasqaykipas allinmi kanqa. Llamkakuchkankichu? Allinmi kanqa. Negociochaykichu kan? Allinmi kanqa. Imatataq munan Tayta Dios? Qam responsable kanaykita. Kay palabra responsablemente kasukunaykita. Amén. Aleluya. Chay chay responsable kaqkunaqa, gloria al Señor, alli runakunam. Aleluya. Paykunaqa cumplinmi, decidikunmi allinpaq. Amén. Sichu Tayta Dios churaykun huk campo blancopi, paykunaqa nin, qué privilegio. Imaynataq huykuwan kay reto, hatun reto, ñuqachu kasaq campo blancopi, mañakusaqmi, almataqa ganasaqmi, chayasaqmi. Aleluya. Gloria a Dios. Kusikun sunqunpi, manam piñakunchu. Kusikun, alaban Tayta Diosta. Imarayku? Hatun bendición, hatun privilegio kasqanrayku. Qam yachankichu Tayta Dios servikuy hatun privilegio kasqanta. Icha qam ninkichu, imapaqtaq ñuqata churaykuwan, ñuqa mana munaranichu, ninkichu. Chayna kaspaqa manam servinkichu imapaqpas, nitaqmi yachankichu hatun privilegio kasqanta. Wakinkuna chaskuykunku, chaskiykukunku kay hatun privilegiota. Amén. Tayta Diosman quykun huk campo blanco. Ñuqachu kasaq campo blancopi? Imaynataq ñuqa kasaq? Taytallay yanapaway. Chaymi paykunata nin Tayta Dios, ruwanayki. Kay ñuqa kamachisqaytam ruwanayki. Kay libropi kamachikuynantam qam rimanayki. Mana munasqaykitachu rimanaykiqa, ñuqa kamachisqaytam rimanayki. Imapaqmi predicadorkuna Tayta Dios runakunaman kamachisqanta rimanan? Tayta Diosmi manam quechuallapaqchu kay Tayta Dios kamachin. Kamachin llapallan runakunapa kay pachapi kaqkunapaq. Quechuapi, castellanopi, inglespi, hebreo, griego, italiano, chino mandarín. Kay Bibliam kan tukuy idiomapi. Chaymi predicadorkuna rimanan idiomanpi, llaqtanpaq. Chaymi ñuqanchikpa predicachkanchik llaqtanchikpaq. Kay Biblia uyarinanpaq, Biblia nisqanman hina ruwananpaq. Haykam entiendechkankichu Felipe, alabachkankichu Tayta Diosta. Aleluya. Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria kachun Dios. Haykam Tayta Diosta serviyta munankichik. Haykam munankichik Chuya Espirituta. Amén. Responsable kaspaqa mana hawkalla kawaqchu mana Chuya Espirituwanqa. Mañakunayki Taytay munani Taytay. Almakuna Taytay ñakarichkan saqrap makinpi. Pitataq usanqa Tayta Dios Santo Espíritu vidanpi kaqkunata, kay obra kuyaqkunata, kay qillqapa nisqanman hina kawsaqkunata. Haykataq kawsachkankichik Tayta Diospa qillqan nisqanman hina? Sichu qam kawsakuchkanki Tayta Diospa qillqanman hina, aleluya, chaynaqa yachachinaykiya, rimanaykiya, callekunapiya rimanayki. Amén. Kusikunaykiya. Aleluya. Imaraykun kusikunayki? Tayta Diosmi qamta quykusunki Santo Espiritunta, quykusunki chay kuyakuyta, vidaykita tikraykun, hinaspañataq pay nin, qammi predicadorniy kanki, qammi kunanmanta, aleluya, ruwanki obrayta. Ñuqanchiktan Tayta Dios salvawanchik ñañaykuna obran ruwananchikta, pero responsablemente. Quechuapi imataq responsablemente? Chaylla kasukuq. Chaylla, ama qillakuspa. Qillakunaqa mana yaykunqachu hanaq pachaman. Qillakunaqa warmintapas yarqaymanta wañuchin, wawankunatapas. Pero qhali runakuna, alli ruwakunaqa llamkan allinta, warminta mikuchin, wawankunata allinta kawsachin, Tayta Diostapas allinta sirvin, Tayta Diostapas yupaychan. Ima allinmi responsable kay. Amén. Ezequiel, ñañaykuna, profeta Ezequiel karqa huk profeta, responsable profeta. Israel llaqta yaykuykurqa llumpay huchapakuyman. Paykuna karqaku achka achka, imayna ñuqanchikpas kanchik aslla. Mundanukuna achka achkallaña, idolatra runakuna achkallaña, taytachayuq mamaychayuqkuna achkallaña, huchapakuq runakuna achkallaña. Ñuqanchikñataq aschalla, remanente pequeño nisqannin Bibliapi, amén. Amén. Aleluya, paykunapas karqa aschalla. Chaymi Elías, profeta, siervo de Dios, pay kachkarqa sasachakuypi. Hinaspam pay nirqa, Taytay, ñuqa sapallaymi quedaruni, manam kanchu qanmanta rimaq. Pero pay nirqa, imanasqam ninki sapallayki? Ñuqapa kachkanmi yaqa 7000 runakuna, ñuqa akllasqay, ñuqamanta rimachkan. Tayta Diosqa uqarin sapa llaqtapas, suyupa maypipas, paymanta rimananpaq, almakuna salvakunanpaq, almakuna yachananpaq, chiqap Tayta Dios kasqanta, chiqap Tayta Dios kawsasqanta. Tayta Diosninchikmi kawsan. Yupaychay Diosninchikta. Ezequiel, aleluya, manchakurqa. Imaynata ñuqa rimasqa autoridadkunaman? Manam kanchu autoridad, paykuna ñuqa achka achka ñuqayku pukulla. Chaymi nirqa, aleluya, ñuqam qamtaqa. Aleluya. Verso 9. Diamanteta utaq mana chaylla pakiruq rumita hinam ruwasqayki. Fuerte, fuerteta. Chay hatun promesa. Amén. Ama mancha haykam munankichik qamkuna ama manchakuq kayta. Fuerte, valiente kayta haykam munankichik. Haykam munankichik. Tayta Dios munan chayna qanman churasuyta. Chayna tikrayta. Valienteman, fuertewan, pero humilde, sencillo. Churasqayki qamtaqa diamantita hina. Utaq mana chaylla pakiruq rumita hinam ruwasqayki. Manam paykunataqa manchakunankichu. Ma manchakunkichu, mana manchakunaykichu. Pita, mundanota. Chay runakuna, kusa tukuq, apu tukuq runakunata. Amén, yachay tukuq runakuna. Ima yachanki nisun. Kay, yachanchu imatapas, imatataq yachasun. Yachachisqayki, huchaykim apasunki ukuman. Chayta yachachinayki, chay. Paykuna mana yachanchu chayta. Ignorante chaymanta. Paykuna piensan allqu hina, misi hina runa kasqanta. Allqu misiqa wañuqlla. Pero runan kay ñuqanchikqa creación Tayta Diospa super creación kanchik ñuqanchik. Wiñay kawsaypaqmi Tayta Dios unanchawarqanchik. Wiñay kawsaypaqmi Tayta Dios unanchawarqanchik. Manam quedarusunchu ñañallaykuna kayllapichu. Ñuqanchikqa, aleluya, wañuspapas chuya kawsay, chuya kawsaypi kay pachapi kasqanchikraykum yaykusun mayman llaqtanchikman. Llaqtanchikmi suyawachkanchik. Hanaq pachapim llaqtanchik suyawachkanchik. Chaytam yachachichkanchik. Chaypaqmi Tayta Dios akllan profetakunata, akllan jovenkunata, akllan warmita matrimoniokunata akllan. Wakinkunam fallan, wakinkunam mana allinta ruwanchu, mana kasukunchu Tayta Diosta. Tayta Dios huykun Chuya Espiritunta, yachaq tukuq hina purin, pero pinqachikuchkan. Mana kanchu Santo Espíritu vidanpi. Tayta Diospa voluntadninqa Chuya Espíritu atiynin vidaykipi kananmi. Chayna prometikurqa Ezequielta, ñuqanchik kanchik kay aycha, aycha kasqanchik rayku ñuqanchik manchapakunchik, saykunchik, unqunchik, chaykunatam pasanchik kaypi. Sichu Tayta Dios vidanchikpi kanqa, paymi uqariwasun. Paymi fuerzata quwasun. Paymi atiyta quwasun. Necesitanchik ñañaykuna makinpi kawsakuyta. Necesitanchik payta kasukuyta. Nisqanman hina ruwayta necesitanchik. Pay chayta munan. Imamanmi hamunki Tayta Diospa wasinman. Fuerzata hapiy, hinaspayki niy, Papay, chayamuni wasiykiman, viday tikranaykipaq, fuerteta churaway, diamantita hina churaway, quway kay sunquypi, Taytay, kay qillqayki kuyanaypaq. Haykam kuyankichik qillqanta? Haykam kuyankichik qillqanta? Imamanta rimachkani, haykam kuyankichik kay qillqata? Kaymi sutin Chuya Qillqa. Santa Biblia, Chuya Qillqa, Tayta Diospa simin. Haykataq ñawinchankichik wasiykichikpi kay qillqata? Ama llullakuspa, haykam ñawinchankichik sapa punchaw? Ñawinchanayki sapa punchaw kay qillqata. Sichu mana qam ñawinchankichu, huchapim kachkanki. Mana kasukuchkankichu palabra nisqanta. Ima nirqataq Tayta Diospa, Tayta Dios Josueyta? Kay qillqata, kay libropi kamachikuytam qam rimanki. Imaynataq rimanman mana ruwaspa, mana, mana, mana qawaspa, mana ñawinchaspa? Qanmi yachanayki, qanmi, aleluya, entiendenayki. Sapa punchawmi qam kayta ñawinchanayki. Amén. Tuta punchaw yuyaymananki. Waqaychaspayki kay libropa nisqanman hina ruwaspa ruwanayki, kasukunaykipaq. Imatamá kasukunki mana ñawinchankichu Diospa qillqanta? Imatataq kasukunki? Mana yari yachankichu. Imatapas kasukuyta yachankichu. Gloria a Dios, aleluya. Antesmi chayaramunki Tayta Diospa wasinman. Kay palabra uyarinaykipaq, Tayta Diospa promesan, haykataq uyarichkankichik? Tayta Diospa promesan uyarispayki sunquykiman churanaykipaq, sunquykiman churaykuspa kusikunaykipaq, fuerza hapinaykipaq, Kusisqa kawsanaykipaq. Diosninchikpa qillqanqa kusichiwanchikmi. Diosninchikpa qillqanqa allinmanmi apawanchik. Aleluya. Chaymi achka-achkallaña Tayta Diosman asuykuchkan. Chaymi achka-achkallaña Tayta Diosta servikuyta munachkan. Chaymi wak Apurímac lawpi, Bolivia lawpi, saludanchik Bolivia llaqtatapas, amén. Paykunapas quechua rimaqkuna, imaynam paykuna llaqtan llaqtan purinku ñañaykuna, imaynam hatun avivamientopi purichkanku paykuna, huk sunqulla. Ñuqanchik faltawanchik chay, huk sunqulla purinanchik. Tayta Diospa qayllanpi kusikunanchikpaq, llaqtakunaman rinanchik, llapallan quechua rimaq. Perú llaqtapi, aleluya. Pero imataq pasachkan quechua rimaqkunata? Manayá munankuchu Tayta Diospa qillqan ñawinchayta. Manayá munankuchu Tayta Diospa qillqan kasukuyta. Gloria a Dios, aleluya. Chiqnipakunku. Mana munanchu correccionta. Mana munanchu. Imatam, imatam ruwan? Revelakun. Piman revelakun? Tayta Diospa palabranta uyarispa. Piensan, ay, ñuqata niwachkan. Tayta Dios, qamta nichkasunki, gloria a Dios niyari. Aleluya, papallay rimapayawachkanki. Yanapaway kasukunaypaq. Yanapaway papallay. Mañakunanchikmi ñañaykuna. Hayka munankichik yachayniyuq kayta? Hayka munankichik yachayniyuq kayta? Munankichu yachayta? Munankichu chiqapuni ñañaykuna? Tayta Dios kasukuyta. Munankichikchu Chuya Espíritu chaskiyta? Chaypiqa batallana. Batallana. Imayna batallana? Orakuna. Ñawinchana. Wischuna saqrata. Aychatapas manejana. Kay aychaqa nisunki, man valenkichu imapaqpas. Saqrapa nisunki, ah, qamqa yanqam. Niy, qanmi ninki chaynata, pero Tayta Diosqa niwanmi hatunchawanqas, honrawanqas. Ñuqa payta kasukuptiy, payta kasukuptiy, payta qillqanta ñawinchaptiy, ñawpaqman churaptiy. Amén. Niwanmi pay diamantita, amén. Diamantita hinam qamta ruwasqayki, utaq mana chaylla pakikuq rumita hinam ruwasqayki. Imaynam chay diamante? Riqsinkichikchu? Chay mana pakikuq rumita haykam riqsinkichik? Kanchu chay rocakuna? Kansi. Churanku chay, ima sutin? Rumi tuqyachinanpaq ima sutin chay? Chay dinamitata churanku chayta. Sa! Nada. Sa! Manaña atispa saqirun, dejaron. Chayna ñuqa saqramuwanchik. Sa! Wañuchiwananchikpaq. Nada, diamante. Amén. Hamun qipaman kutichiwananchikpaq. Nada, diamante kanchik. Mana pakikuq rumi hina. Tayta Diosta qatikunchik. Ñawpaqman watan, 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 watan. Mana saykuspa, gloria a Dios, aleluya. Chaynas, chaynata pim yanapawanchik chayta. Tayta Dios yanapawanchik chayta. Tayta Dios churawanchik chay hatun atiyta. Aleluya. Chaymi hatun promesa. Imarayku ñuqanchik payta kuyasqanchikrayku, qatikusqanchikrayku, sasachakuy imapas hamuptin, aleluya, hinalla ñawpaqman. Hinaspam pay prometikuwasqanchikta cumplen. Amam, chaymi nin, amam paykunataqa manchakunaykichikchu. Gloria a Dios. Imayna ama pay, pitataq mana manchakunanchikchu? Principalmente Satanasta mana manchakunanchikchu. Runa masinchikta mana manchakunanchikchu. Runakuna burlakusunki, mana manchakunaykichu. Pikunam chaskikun burlata? Manchakuqkuna. Manchakun. Uyariychik, allqupas manchakuptiykum kanisunki. Sichu mana manchakunkichu, qam mancharichinki. Chayna. Saqrapas qamtaqa respetasunki, qam payta mana manchakuptiyki. Sichu qam manchakunki, ay, chachallaw, ama consagrakusaqchu, Satanaschiki hamuruwanqa vidayman, Satanaschiki mikuruwanqa, Satanaschiki aysaruwanqa. Ama manchakunaykichu. Nitaq apu runata, ni imatapas, ni tayta mamaykita chiqnisunki, aylluyki, turiyki, ama manchakuychu. Tayta Diosllata respetay, payman qatikuy, payman risunchik, ñawpaqman risunchik, ñañaykuna, ama pitapas manchakuychu ninmi. Aleluya. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristo karqa discipulunkunawan. Paykunatapas allintam rimarqa. Paykuna sapallaykichikñam kunan qamkuna obrata ruwankichik. Yachachiykichikñam nirqa. Qawarunkichikña imayna obra ruwayta. Imaynam principalmente pay ruwarqa oracionwan, ayunuwan. Hinaspa responsabilidadwan. Amén. Aleluya. Ruwarqa chayna. Umanpi sunqunpi chaylla karqa paypa. Amén. Chayna ruwarqa. Chayna nirqa apostolkunatapas. Chaynam ruwankichik qamkunapas. Aleluya. Qamkunapaq hatun bendicionmi chayamunqa. ¿Sabes imatam prometikurqa apostolninkunaman Cristonchik? Principalmente Chuya Espíritu vidanman hamunanta. Cumplirachu manachu? Nirqa Cristonchik ama llakikuychikchu. Paykuna llakikuchkarqa imaynataq ripunki, ima jovenllaraq kachkanki, imaynataq wañuchikunki, imaynataq chay runakunawan, huchasapa runakunawan chaynachikunki. Ama ya chaynaychu. Chaymi Pedro nirqa ama chayta ruwaychu, ama risaq Jerusalén, ama riychu, ama riychu. Wañuchisunkiñan chay fariseo runakuna, religioso runakuna, ama riychu. Pero payqa yacharqaña tiempo chayamusqanta. Chaymi nirqa ama llakikuychikchu. Aswanmi allin ñuqa ripunay. Pasasaq ñuqa pasaptiyqa hamunqam. Amén. Santo Espíritu. Hatun atiy. Chayqa manam ñuqa hinachu qamkunawan purinqa. Aswanmi qamkunapa ukuykichikpi kanqa. Hinaspa atiyta qusunkichik. Ama pitapas manchakunaykichikpaq, ñawpaqman rinaykichikpaq, imaña pasuptiykichikpas fiel kanaykichikpaq, runakunaman testimonio qunaykichikpaq. Haykam alabankichik? Alabay, alabay. Gloria a Jesús. Paykunaqa ama munarqachu humanamente. Quedakusunraq. Aswanmi ñuqayku piensarqaniku qam rey de los judíos kanaykita. Arí runakunam ña nirqaña rey de los judíos. Pero religiosokuna nirqa, imaynataq rey kanqa kay? Ma rey kanchu kayqa, kikinkun churakuchkan rey nispa. Chaymi chakatasqa kaptinpas, amén, Pilato churaykurqa Jesús, rey de los judíos. Hinaptin chay envidiosokuna nirqa, ama churaychu chayta. Ni munakurqam, kikinmi churakurqa rey nispa churay. Pilato nirqa, upallay, qillqasqaqa ñam qillqasqaña kachkan. Rey de los judíos, rey de los judíos. Amén. Arí mana wañurachu rey hina. Imaynam pay wañurqa ñañaykuna? Esclavo hina, huchasapa hina, millay runa hina wañurqa. Pero payqa manam karqachu esclavo ni millay runapas, parqa karqa chuya runa. Pero imaraykutaq chayarqa chay chakata chay cruzman? Chay tiempokunapi pikunam chay cruzman chayaqku? Millay millay huchasapakuna castiguman. Amén. Chaymi pay aparqa ñuqanchikpa huchanchikta chakatasqa kananpaq, unquyninchikkunata, nanayninchikkunata, haykam iñinkichik? Kusikuy chaywan. Chaymi ñuqanchik sutinta uqarinanchik unquspanchik. Ñuqa kay imaymi unquruni yaqa yaqa iskay yaqa 15 días, iskay semana. Ya, ya parecía derrame ya. Nervios acá, nervios allá. Poder en la sangre de Cristo. Pero kayqaya kachkani kaypi. Pitaq sanoyarachiwan? Tayta Diosninchik. Saqrata wischunanchik. Ninanchik, Taytay, imaynataq ñuqa unqusqa kasqa? Mejor apakuayna. Ñuqa sapa unquspaymi nini Tayta Diosta. Taytay, unqus unqus unqusqalla kaptiyqa manam kawsayta munanichu. Apakuwayña. Qampa qayllaykiman apakuwayña. Sanota kawsachiway, obrayki ruwanaypaq. Achka achka kachkan llamkayqa. Sanon kayta munani. Mana chayna kaspaqa apakuway. Apakuway nini. Entonces tayta hinaspayki wischuy saqrata. Qam aparqanki cruzpi nanayniykunata, aparqanki unquyniykunata, huchaykunata, imatapas aparqanki. Ñuqaqa librem kani taytay wañusqaykimantapacha. Librem kani. Sanum kani. Chaymi qam declarakunayki, sanum kani. Haykam ninkichik, sanum kani. Sanum kani. Mana unqusqa kachwanchu. Mana unqusqa. Mama Maura, sanum kani ninayki. Ma unqus, wakinkuna nin, unquchkani, unquch, chayta munan Satanás. Unquchkani, unquchkani. Unquchkanki? Declarakuy sano. Declarakuy sano. Ñam Cristonchik aparunña cruzpi. Unquyninchikta nanayninchikta. Arí hamunqa batalla. Hamunqa batalla. Pero manam chayllapichu quedarunki. Tayta Diosmi uqarisunki. Tayta Diosmi uqarisunki. Tayta Diosmi uqariwanchik. Chayrayku, aleluya, discipulunkuna manaraq chayna chakatasqa chakatasqa kachkaptinmi nirqa, chiqapuni rey kay, chay romanokuna pasachunña kay llaqtanchikmanta, Jerusalén llaqtanchikmanta, qam declarakuyña, qampa kanmi atiyniyki. Pero pay nirqa manaraqmi tiempochu. Tiempom chayamuchkan ñañaykuna turaykuna. Señorninchik Jesucristom kanqa kay pachapi Rey de Reyes, Señor de Señores. Arí pay Rey de Reyes, Señor de Señores, pero kutimunqam hanaq pachamanta. Aleluya, piwanmi kutimunqa, iglesianwan kutimunqa. Angelkuna hinam kutimusunchik kay pachaman. Aleluya, chayamunqam chay tiempo. Chaypim Cristonchik gobiernanqa waranqa wata. Gobiernanqa ñuqanchikwan. Yachachinqa pay hatun Dios, creador kasqanta. Chaymantam hamunqa juicio final. Tayta Diospam planes, chaymi Tayta Diospa. Kaypim kachkan, liykuy, yachakuy. Amén, yachakuy. Amén. Aleluya. Kay kachkan huku, huku muyurichkan agenda número 30. Uyariankichu chay agenda número 30? 2030. Ima ninmi chay agenda 2030? Chaypi, ¿ah? Ajá, agente 2030, ya, señal del anticristo. Proyecto global. Pero Tayta Diosninchikpim kan agenda. Agendan, planes. Bueno, paypa agendanqa manam tawa watachu, chunka watachu, pachak watachu. Paypa agendanqa wiña wiñaypaq. Waranqa, waranqa, para siempre. Ima wiña wiñaypaq, wiña wiñaypaq. Amén. Kay pachapi runakuna churanman agenda 2030, kaynasun globalmente, kaynasun, waknasun, ya es terrible ñañaykuna. Kay ciencia llumpa llumpayta avanzaykuchkan. Chay runakuna yachachkanña. Amén. Ñuqanchik wasiykipi kachkanki. Amén. Imaynaya kachkan chay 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 computadora kanqa chaypis yachachkan ima ruwasqaykita. Ajá. Aleluya. Kan chay inteligencia artificial nisqan. Paykuna yachan, ima tapuykunki kay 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 kay. Ya está ya. Pero ja, aleluya. Chaymi Daniel nirqa último tiempokunapim ciencia avanzanqa llumpa llumpayta. Mayanqachu ñañaykuna. Chiqapmi chay. Cristonchik hamuchkanña. Cristonchik kutimunqa. Chaymi ñuqanchik fuerte kananchik. Kasukunanchik, ñawinchananchik paypa siminta. Ñawinchananchik. Amén. Aleluya. Haway kay nisqanta. Discipulunkunaman Señorninchik Jesucristo ninqa, nirqa kaynata. Uyariychik nirqa. Taytapa kasqanpiqa achkam yachanapaq kachkan. Mana chayna kaptinqa manam qamkunaman niykichikmanchu karqa. Hinaspataqmi Juan 4:12. Gloria a Jesús. Chiqapmi qamkunata niykichik. Iñiq iñiq ñuqapi iñiqqa ñuqa obrakuna ruwasqaytam paykuna ruwanqa. Aswanqa mastaraqmi. Amén. Mastaraqmi ruwanqa. Santo Espíritu vidanpi kasqanrayku, ñuqa taytamanta mañakusqanrayku. Tayta Diospa voluntadninqa ñañallay, turillay, manam chaynalla quedarunaykichu. Sayariy, iñikuy, maskay Chuya Espirituta. Declárate sano, fuerte. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Ama niychu, ma atinichu, ignorantem kani, quechua rimaqmi kani. Quechua rimaqkunam aswan inteligentekuna. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Kay Gloria a Jesús. Aleluya. Jeremías, Jeremíaspas ñañaykuna. Kara huk profeta. A veces ñuqanchik aycha kanchik. Tayta Dios hayawanchik, mana iñinchikchu. Iñinanchikmi ñañaykuna. Iñinanchikmi. Nirqam Jeremiasta, capítulo 1, verso 17. Chaynaqa, wiqayniykita allinta wataykuspa riy. Lliw kamachisqaykunata paykunaman willamuy. Imataq responsabilidad ñuqanchikpa willananchik? Imamanta? Diosninchikmanta, Cristonchikmanta, iñinkichu, willay, willakuy. Kay allin willakuyta, willakuy, allin noticiata, kay buenas nuevas nisqanta, runakuna yachachun, imaynam paykuna llakinqa, saqrapa makinpi, willakuy, imaynam qampa vidaykiman Cristo hamurqa, hinaspa musuq kawsayniyuq kachkanki, joven, jovencita, imaynam qam kawsarqanki mana Cristowan, imaynam kunan kawsachkanki Señorninchik Jesucristopa makinpi, chayta willakunayki. Haykataq willakuchkankichik? Achkam mana willakunchu, achkam upay upa, upay upa. Wakina piensanku, amén, aleluya, kay obra, amén, warmipa obran kasqanman hina piensanku, o qharipa obran, kay obraqa Tayta Diospam, kay Diosninchikpa qillqanqa Tayta Diospam, chaymi qam kasukunayki Tayta Diosta. Sichu mana kasukunkichu, imapim kachkanki? Mana kasukuypi. Mana kasukuyqa hucha. Chaymi unquykuna hamusunki. Mana kasukuyqa hucha. Chaymi llaki hamusunki. Chaymi puñunki templopipas. Mana kasukuspayki mana hamunchu Chuya Espíritu. Kasukuy, kasukuy ñañallay turallay. Kasukuy. Haykam kasukunkichik? Haykam kasukunkichik? Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Así que ninmi kaynata. Aleluya. Wayqiyku allinta, allinta watakuychik ninmi. Imata? Wiqayniykita, cinturonniykita chiki. Ama paykunataqa huktawan nirqa, ama manchakuychu nispa. Ama manchakuychu. Kanqa qampaq Santo Espíritu vidaykipi manam manchakunkichu imatapas. Ima nirqataq apóstol Pablo Timoteota? Pim karqa Timoteo? Colaboradornin, copastor, paypa qipanpi puriq, paypa ruwasqanta ruwaq, kamachisqanta kasukuq, paypas ñakariq almakunarayku, llaqtakunawanpas riq mana kasukukuqta munaqkuchu. Ima llakim ñañaykuna huk predicachkan, willakuchkan, warmikuna kasukunchu, wawa qharikuna kasukunchu, imaraq llaki llaki chay. Chayqa uma nanaymi, sunqu nanaymi, wiksa nanaymi. Wiksa nanaymi. Haykataq alabankichik Tayta Diosta? Kasukuychik. Kasukuychik, kaypim Tayta Diospa presencia. Kaypiqa qam yupaychanayki Tayta Diosta. Kaypiqa qam ninayki, papallay, amam puñuyta munanichu. Taytay, qampa adoraqmi hamurqani. Qamta yupaychaqmi hamurqani. Rimapayaway. Haykatataq Tayta Dios rimapayachkan? Haykam rimapayachkasunkichik? Aleluya. Timoteota nirqa, Timoteo, kallpanchakuya Diospa chaskisqan kanaykipaq. Dios chaskikunmi. Diospa chaskisqan kanaykipaq allin llamkaq hinayá ama imamantapas pinqakuspa Diospa chiqap palabranta allinta yachachiy. Gloria al Señor. Kallpanchakuya. Ima niwanchikmi? Kallpanchakuya. Diospa chaskisqan kanaykipaq. Sichu mana kasukunkichu, mana kallpanchakunkichu, manamiki Tayta Dios chaskiwasunchu. Sichu kasukusun, kallpancha, imaynam kanan qam kallpancharukuraqanki, aw? Chayamuranki Tayta Dios wasinman, gracias a Dios, aleluya. Amén. Victoria chayamusqayki. Liderkuna victoria chayaramun. Doctrinakuna victoria chayaramun. Preparakuchkan. Imapaqmi preparakuchkanki? Amén. Lili Curi, imapaq preparakuchkanki? Sierva de Dios kanaykipaq. Haykam preparakuchkankichik? Aleluya. Wakinkunam sumaqllataña uyariykukuchkanku, wakinñataq imaya manachik batallachkankichikchu. Alabay Tayta Diosta. Alabay. Kallpanchakuy Diospa chaskisqan kanaykipaq. Sichu ñuqanchik qilla kasun, mana kanqachu temor de Dios, mana kanqachu kuyakuy, mana kanqachu testimonio ñuqanchikpa wañu wañu kasunchik, manam Tayta Dios chaskiwanchikchu. Sichu ñuqanchik kallpanchakusun, adorasun, amén, kusikusqa hamunanchik, hamuspanchik, alabasun Tayta Dios, uyarisun, mañakusun, mañakusun palabrapaq. Haykam mañakurqankichik palabrapaq? Aleluya, mañakunanchik palabrapaq. Allin llamkaq hinayá mana imamantapas pinqakuspa, allin llamkaq, allin cumpliq, chaymi responsabilidad. Allin llamkaq, Tayta Diospa obranpi llamkanayki. Aleluya. Imatataq ruwanay? Ayunanayki, oranayki, predicanayki. Chayta ruwachkankichu, Abel? Cierto? Llapaykichik, ah? Ayunanayki, orakunayki, primero ñawinchanayki qillqata, hinaspa predicanayki. Ama pinqakuspa Diospa chiqap palabranta allinta yachachiy. Imaynataq yachasun allinta? Kay qillqata ñawinchaspa. Quechuakuna leeychik qillqanta. Kaypim wakinkuna mana leenchu, suti riqsiylla. Mana ñawinchanchu. Amén. Aleluya. Ñam parlasunña quechuakuna. Tapusqaykichikmi haykakamam ya enteronta liderkuna principalmente. Enteronta tapa tapa leerunkichikña. Sichu mana leerinkichikchu doctrinaman yaykunaykichik, huktawan qallarinaykichikpaq. Manaya cristianokunaqa ima nin Tayta Dios? Kay qillqata uyarispaykichik allinta ruwaychik. Kallpanchakuychik allin imapas lluqsinanpaq. Imatama mana kasukunkichu ni ñawinchankichu. Arí, gloria a Dios, aleluya, pasanki. Imata ruwanayki? Mana ñuqaqa llamkakunaymi, tuta tutamantam hatarinay, puñukunaymi. Orakuy, ah, saykusqam kani. Mana ñuqanchik purichwanchu kikillanchikpaq aychanchikpaq. Pipaqmi ñuqanchik kawsanchik? Tayta Diospa glorianpaq. Tayta Diosta kasukuspa, fuerza hapinapaq. Maymantam hamun fuerza? Tayta Diosmanta. Imapas hamun Tayta Diosmanta. Manachu kan ganas leenaykipaq, papallay quway. Manachu kan yachay, taytay quway yachayta. Payllata mañakuna imamantapas. Llakisqachu kanki? Willakuy. Taytay, jovenkuna, llakisqam kachkani, manam kay hermana kasuwanchu. Poder en la sangre. Manam pipas kuyawanchu, taytay. Ima chaymanta warmimanta waqachkanki? Waqakuy Dios qayllanpi pay qusunki allin warmita. Gloria a Dios, aleluya. Piña, piña. Pero imanasqam piña, piña kachkanki? Manamiki kasuwanchu. Gloria a Dios. Carnal kaptiykichik mana kasusunkichik. Aleluya, amén. Gloria a Jesús. Warmikunapas manam pipas ñuqataqa pipas niwanchu casarakunaypaq. Imanasqaya? Aleluya, manachik mañakunkichu. Manachiki Tayta Diospa qillqanta allinta cumplinkichu. Ima ninmi Tayta Dios qillqanpi? Kuyay Tayta Diosta imamantapas primero payta. Chaymanta runa masiykita. Payta kuyaspaqa obranta kuyasun, almata kuyasun, qillqanta kuyasun. Kayta kuyasun. Yanqam niwaq, kuyaykim taytay, ni ñawinchankichu qillqanta. Ñawinchay qillqanta hinaspayki qam riqsichikuy chiqap Tayta Dios kuyasqaykita. Tayta Dioswan riqsichikuy. Taytay kuyani qillqaykita. Taytay ñawinchasaqmi, ñawinchasaqmi. Haykam ninkichik? Haykataq mana leeyta yachankichu? No sabe leer. Pero qusayki yachan aw? Wawayki yachan. Leechikuy wawaykiwan. Qusaykiwan leechikuy. A ver, Haykataq leyta yachankichik? Esposokuna. Qusay ima warmiykichik mana leyinkichu warmiykiman. Tienen que leerle a su esposa. Leyipusqayki kaynatam nin. Piw qam leyta yachanki sumaqta. Kaynatam nin kay Biblia. Leyisun kayta uyariykunchik, kayta yachaykachiwanchik. Huktawan leyisun a ver, chay wakinkuna ñuqa ñuqa kusikuni wakinkuna anotan chaypi huktawan leyinanpaq, masta yachananpaq Tayta Diosta. Hak alimentakunanpaq, kay palabraqa alimento. Kay palabraqa alimento. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kallpanchakuspa Diospa chaskisqan kanaykipaq kallpanchakuy, ñawinchay, kasukuy Tayta Diosta, kuyay. Chaskisunaykita munankichu, huchaykimanta wanakuy. Ama chayna kawsaychu. Aleluya. Wakinkunam kaypi puñukuq hamunku, miskita. Miskita puñukunku kaypi. Primeramente, imarayku, primero le dan lugar a las cosas del mundo. Amén. Paykuna trabajamuna tuta tuta, ¡ah! Trabajomanqa. No hay oración, nada, pero para el trabajo sí hay fuerza. Orakuy mamay, orakuy papay, orakuy. Fuerzata hapiy Tayta Diospaq. Gloria a Dios, aleluya. Entonces imam ruwanayki kallpanchakunayki. Sichu mana qam chaynankichu, manam Tayta Dios chaskisunkichu. Gloria al Señor, aleluya. Así que ñañallay, ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa llaqtan. Tayta Diospa llaqtan imatam ruwan? Kasukun Diosninchikpa qillqanta. Mana ñuqanchik anchikchu religioso runakuna. Religioso runakunaqa nin, ñuqam Cristopa kani, simillanwan. Pero manam kasukunchu, nitaq kuyanchu Tayta Diosta, ni imatapas allinta ruwanchu. Pero ñuqanchikqa imatapas allinta ruwananchik. Tayta Diosta kasukunanchik, imapas allin vidanchik kananpaq, hinaspa ima allin ruwasqanchikpas allin kananpaq. Sayariykuychik. Taytallay ni Diosllay, almaymi alabasunki. Qanman kachun gloria, alabanza. Oh, releve kima arriba yasaya, papallay Diosllay. Kayqaya wawaykikuna, taytallay. Aleluya. Qamta kuyasunki. Qamta taytay asuykamun qanman. Vidan tikranaykipaq. Wischuy mana allinta papallay. Salvay wawaykikunata. Qanmi kawsanki. Qanmi hatun kanki. Papallay wakinkuna pinqakuchkan. Qillqaykimanta rimayta wakinkuna taytay irresponsable. Wakinkuna piña piña rabiasqa. Amaya chaynaqa hatikusaqkuchu vida. Aleluya tikray vidaykuta. Kusichiwayku. Sunquykuman hamuy. Hamuy sunquyman niy, hamuy sunquyman. Taytallay, wawaykikunapaq mañakuy. Aylluykipaq mañakuy, llaqtaykipaq mañakuy. Aleluya, taytallay. Oh, relevebeyki arriba vayasaya. Taytay kuyayki, kuyayki. Hatun Dios, kawsaq Dios. Kuyayki tukuy sunquywan. Qanmi kanki hatun Dios. Kuyakuq Dios. Aleluya. Gracias, papallay. Hamuy vidayman. Huway kusikuyta niy, mañakuy, mañakuy. Fuerzata huway. Palabrayki predicanaypaq. Palabrayki willakunaypaq hatun responsabilidadwan. Y releveyki arriba yasaya. Uqariy wawaykikunata, uqariy obrerokunata, uqariy, uqariy. Matrimoniokunata, taytallay, Diosllay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya. Gracias, taytay. Niykusunchik Tayta Diosman, Taytay qanmi riqsiwanki. Yachankim ima munasqayta, ima ruwasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamiento. Yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qammi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta. Riqsinki pensamientoyta. Yachanki ima ruwasqayta. Yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq rima qayllaykimanta. Maymantaq rima qayllaykimanta. Urqu puntaman chayaykuptinpas chaypim kachkanki, qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptinpas chaypim kachkanki, qhawawachkanki chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Taytay, qammi Adoray, adoray Tayta Diosta. Papallay, hamuy vidayman. Diosllay, uqariway. Ireleveykima riwawayasay. Riqsinkitaqmi yuyaynillayta. Aleluya, aleluya. Yachanki Cumplichiway. ñawruwasqayta. Ñawinchasaqmi qillqaykita. Yachanki Orelebebebe. Irakama riba vayasaya. Uqariy taytay kay wawaykita allinpaq. Ñawpaqman rinanpaq obrayki ruwananpaq. Obrayki ruwananpaq kusichiy kay wawaykita. Oh Jesús. Orakama riba wawayasile bebeyki. Uqariy taytay uqariy. Chuya Espirituykiwan huntay. Uqariy obrayki ruwananpaq. Aleluya, uqariy, uqariy. Wischuy llapa supay, llapa mana allin. Papallay, yachachiway. Yachachiway. Gloria, gloria. Aleluya. Chaypi kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa, kunani qanmanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, Taytay. Gracias Taytay, qam kuyawanki ni. Paymi kuyawanchik, paymi yanapawasun. Iñikuy paypi, kusikuy paypa qayllanpi. Oh, papallay, gracias. Gracias kay wawaykino salvasqaykimanta. Llapallan wawaykikuna. Aleluya, tukuy lawpi quechua rimaqkuna. Salvay llapanta, papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Amén y amén. Sitiochaykichikman. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Hinalla chaskikusun. Saludukunata, amén. Aleluya. Chilemanta hayka kusikunkichik Chile llaqtawan, amén. Aleluya. Erika Mariela, Chilemanta. Tayta Dios aminchasunki Erika. Amén. Regina Astupillo, Tayta Dios aminchasunki. Ruth Cruz Alania. Gloria a Dios, aleluya, Ruth. Sara Ventura, Marisol Zuni. Chaskikusun, kusikuywan ya. Chaskikusun, chaskikusun. María Alfaro, Pilar Ayacuchumanta, Paulina Capcha, Pedro Quispe, Teresa Olave Gutiérrez, Giovanita, familia Bonifacio, Estados Unidos. Amén. Al siervo de Dios. Amén. Turinchik Francisco. Yuyarichkankichikchu. Trompeta tocaq. Amén. Bandamanta. Esposan Luzmilawan kachkanku. Salud apachimuwanchik llapan. Amén. Quechuapi paykunapas. Tayta Dios saminchasun, saminchawasun. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Hay peticiones. ¿Tú tienes peticiones? Mañakuy, makichaykita uqariy. Mañakusun kuska, amén. Diosninchikpa palabranmi nin, sichu qamkuna huk sunqulla mañakuwankichik, kimsa, tawa, pichqa, ñuqam uyarisaq nin. Aleluya, papallay Diosllay, kaypin kachkaniku llapayku kaypi. Kay peticionkunawan qampa qayllaykipi, taytallay. Señorniyku Jesucristopa sutinpi mañakuykiku. Pedro Quispe taytay unquchkan. Sanoyachiy kunanpuni papallay. Llapayku mañakuykiku Pedro Quispepaq taytallay. Paulina Capcha taytay mana allinchu unquchkan. Yani Moreno taytallay. Pay kachkan problemapi. Wischuy mana allinta. Irrakama ribayasaya. Papay qhaway kay Yani Moreno. Aleluya. Samincha yanapay. María Niebla para su liberación, sanidad. Ñañaykupaq, turiykupaq, taytay mañakuykiku. Llapallan aylluykupaq, llapayku mañakuykiku. Taytallay sanuyachiy, taytallay salvay. Entiendichiy umanman. Chay saqramanta saqichukun. Saqichunku taytay, hinaspa kay qillqaykita chaskispa kasukuchunku llapan. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Haykam kusikunchik ñañaykuna. Hinaspa despedikunchik. Un abrazo para todos. Paqarinkama. Amén. Aleluya. Ahora ya estamos ya. Aleluya. Predicando el Evangelio de Cristo. Amén. A tiempo y fuera de tiempo. ¿Cuánto nos despedimos? Tayta Dios saminchawasun. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.